What do you want? For the first time, when I speak slowly, they all remain muted. But once I raise my voice, they begin to shout, "We demand separate administration." This is exactly what is happening in Manipur. This Kuki community यही समुदाय होता है जो शांति से अपने राज्य पे आराम से रहते हैं। जब तक कोई प्रोवोक नहीं करते, ये सब अपने दुनिया पे जिया जाता है। एक बार ये बाहर से कोई प्रोवोक करने लगते हैं तो अपनी रूप दिखा देते हैं। Exactly, they have tried to show how they fight the British, for which they themselves claim that there is where the sun never sets. These Kuki communities are the people who fight for the British for three continuous years, which you will not find anywhere in the history of India. This is the Kuki community. Kakipa in, min pha thei a, KSO ho hi in, Inpi ho hi in, min pha jiuvin, ima hi jongle, geldoh thei a nei koi jiuvin, kakipa in. But unfortunately, I have been sandwiched between my two senior professor, one from Mizoram University, one from Nagaland University. On the other hand, above all, both of my senior professor has also been trampled by the time constraint. So we are all at the moment helpless, but we will try our best. Today, my topic, which I would like to draw your attention, is about the colonial forms of knowledge. Colonial forms of knowledge. Many of the speakers have already spoken about the cartography, overlapping land laws. Land law overlap ahi, mapping adih poi, boundary adih poi. Chi community hon igam u duchai, forest land law adih poi. Then, eiho population ho misinterpret akibol in, misrepresent akibol in. Then, vagera vagera, tamtah um jona reason. Overlapping land laws, then unrecognized villages, refugees, poppy cultivators, phat masang jong kana sei tan, KSO in hitabang seminar ana gon ni chun kasei in, facts and figure tampi abon a kapeh ahitai. Hiche ni kahoulimna jong chu. Historical facts ipi ipi um ham, boundary a ichan gei a idihmo nau um ham. Refugee ihinau, ihilou nau ipi um ham, abon cheh a nikum seminar a chu kana peh soh kei ahitai. Tunin facts and figure ho abon cheh a hin sei pong kate. Tunin overall a, ni jani a pat na ina sei jing sau, ina ja jing sau, tunia ija diu. Katahsan, kahung lhun gei jep jeh chun. Ja chu kaja jep pon hijongle katahsan chu ipi ham tile, population adih louvin ibol uve. Refugee in ikingoh uve. Ahiloule map boundary ikikai dih pouve. Ti ho hi, kei masanga sei ho jousen ahin sei ding chu kaging ngoi. Chijeh a chu, hiche ho jouse hoiya hung kon ham ti pa hi, achunga the broader topic pa chu kasei nom hi. Ipi dinga broader topic hiche pa chu kapeh nom a, facts and figure pa hi tuna hi avoid, deliberately avoid kabol ham tile. Political movement inei uvin, galjou a pat in demand u, separate administration in demand uvin. But then, parliament session touseh le, kei chotobang a lunglut tah in parliament discussion khu, at every possible way a hi ka miss kha lou uvin. Koi pen ipi thu sei ham, koi pen ipi ti debate ham. Eiho Manipur thu hihen lang hi hijongle parliament debate discussion khu ka interest hi jing, live a ka vet jing kei. Ahile, gal um jou a pat a hi, Indian government in tuni chan geiya sei hi ipi ham tile, the Kukis and the Nagas have fought, but then the Prime Minister doesn't visit Manipur. The Meiteis and the Pangals have fought, but then they didn't demand separate administration. This time, when the Meiteis and the Kukis have fought, then how can we give separate administration? Then why will the Prime Minister Modi will visit Manipur when the history has speaks volumes about it? Chua chu ipi dinga chun PM pa kasol diu nasei sei jing u ham? Separate administration iti class, iti chan hi Manipur history a ana um jing a, koiman separate administration thum khalou a. Manipur ten, tua Kuki ten nathum u ipi dia kapeh diu? Chi akipeh ahile, wrong precedent set ibol ding ahitai. Anywhere in India, chutabang ethnic clash hung um a le, state demand ahin thum uva, UT demand ahin bol uva le, ipi ipi jing ding ahung la ding. Ti hi central government argument ahi. Chia mo poi, chijeh hi movement hi, everyone have done their part, everyone have done their bit. The MLAs abol thei chan abol tau. SoO group abol thei chan abol tau. Scholars hon abol thei chan abol u ahi. Nila a, thangphung tah sei thei loi um in. Asunga ajeh a pang loi um in, lhoh a toh poi pang loi um in. Mipi sum toh loi a pang um in. Taona a pang loi um in. Mi jousen. Each and every one of us has contributed our best. But ipi dinga movement ban chal thei lou? Ajeh chu central government apan na chi bang, chai bang hi chu. Ethnic clash ana um jing in separate administration koima na thum poi. Tua ipi dia kipe diam. Now, chia chu hon, i pressure ding dam hi, chi tactic hi khel ngai. Akikhel lou vale ti thei lou. Ka lel lou, ka mo du cha jiu hin, chi ven, proof chi he ta, i vet sa sa, mi kidoi lou chu. Ijat le adih lou le mo na he lou. Ahivanga chu, ipi dinga kiti ahile, wrong precedent set hung kibol kal si chu, succeeding generation a hi India, ijat ki 500, more than 500 princely state ana um chu la India chu 1947 a. By 1947, when India attained independence, there were more than 500 princely states. Now, if once the precedent has been set wrong, then succeeding a hung sisi chu bana wrong implication chi thei a chu government in koi hi jong le, whoever party forms the government, chi chu mon agel diu het sai jong asa ha. Chi a chu tua hi hon, i push ding dan le pressurize ding dan pa hi khel jep ngai dam ti kei lunggel le. Hichi chu iti khel diu ham ti pa chu ka topic tuna kan sei ding hi hin. Colonial forms of knowledge. Now, when we talk about knowledge, what came into your mind? What, according to you, is knowledge? Ipi ham knowledge ti? Upa Thongchom le ama ei pao in kile lo sa la pha ding hi. Knowledge. Chihna iti diu ham, hetna iti diu ham, knowledge. But if you Google it, or if you see in some of the dictionary, knowledge means something which you learn or you learn from the available informations or from the experience you gain. Two ways. One is to experience and one is to learn. From where? From the information available. Exactly this is what the British have done when they began to colonize India. When they came to India, they don't know where is India, which part of the state it belongs to India or not. Chijeh chu ahung uva hi ipi bol uvem tile, British te Manipur hung lut uva hi. Manipur bana Burma um, Burma bana ipi um ti hung het lou pi u chu. After 15th century, when there was a Renaissance movement in Europe, when there was a reformations, when the Roman Catholic churches and the Protestant movement began to split. After that, many of the European nations began to venture out from Europe in search of new colonies so that they can establish good trade relationship with African nations. Later on, they reached Asian countries, including India. Then India hung uva pat a chu, Manipur hung lut u hi chu. Ahile Manipur hung lut uva hi amaho hin, ahung lut lut uva hi Manipur hi iti um am ti het lou pi u chu. Chea chu ache che nauva hi, ache che nauva local mi ho hi doh ji ji u chu. Nangho koi tribe mi uvam, itobang naneh uvam, itobang nahin uvam, itobang pao natho uvam, record akibol bol u chu. Chea chu chi record collection hung um pen. Now the record collection, tour diary, mapping, statistic, numbering, chu jouse hi amaho dinga knowledge. That is what I mean to say by knowledge according to British. Chi knowledge kiti pen hi Bernard Cohen kiti pa in, an American historian, at the same time an American anthropologist. Ama lekha khat ajih in tin, alekhabu min chu Colonialism and Its Forms of Knowledge, The British in India. I think this book is available in online. Anyone can read whenever you have free time. It's downloadable, free of cost. The title of the book is Colonialism and Its Forms of Knowledge, The British in India. Now, chi knowledge ti pen pa hi amaho in ipi ti abol uvam tile, any available information they gather it through diary, whenever they tour any corner of the part of India or Manipur, let's come to Manipur. Ukhrul che phat ule, Ukhrul a ho doh. Senapati che phat ule, Senapati a doh. Churachandpur che phat ule, Churachandpur pa doh. Adoh doh dungjuiya amahon ama personal record a kijih chu. Chu sese chu information hung hi chu amaho dinga. Hilai muna chun chite cheng, hilai muna ho chu hiti na pao tho uvin. Hiche toh hiche kilom e, khuti khati tiu le. Hiche lekha ho sese chu khonunga hon in sim phat ule, Thadou lai record kibol. Kuki lai record kibol. Kuki pao hiti, Thadou pao hiti. Iti le ho sese, ikitomo na nei u chu. British ten in hetpi u hime, sese pi u hime. Eiho tribe mi, i pao jong hiti hime. Eiho hiti u hime, khuti u hime. But intention chu ipi ham tile, amaho dinga information darkar hi chu, poimo. British te dinga. Chea chu information collect ana bol le le. Ana bol le le nauva pat a chu map ho ana bol pan u. Boundary ho ana kai pan u. And then population ho ana jih pan u. Cartography hung potdoh ta, statistic hung potdoh ta, surveillance hung potdoh ta, information jouse boncha hung potdoh ta, chu mo dinga. Hiche chu amahon knowledge atiu chu. Hichu, hichu khonung dinga, eiho dinga, kipalna lentah hung hi chu. Ipi ti kipalna hung hi ham. Example khat le ni kahin pe ding ahi. Tua isei nom pen u chu knowledge pa chu. British ten knowledge ana ti pen pa chu, iti knowledge atiu ham kati pen pa chu, masapen a introduction a kasei nom ahi. Muntin cheh uva, amaho dinga information ape thei jou phat phat kiti chu, hichu amahon knowledge ana tiu ahi. Ani channa chu, hiche knowledge chu iti implement ana bol uva, khonunga eiho dinga boina hung hi ham tile. Pre-colonial period, colonial period ahi masang, British te ahung lut masang uva chu, Manipur a district li kitao keiho het bei dinga chu. Ahanlup, Naharup, Khabam, Laipham. Hiche hi Phaitol district sese hon ahi. Ahanlup, Naharup, Khabam and Laipham. Hiche sese hi lengpa vaihomna ahi chu. Hiche hoilai mun a hung ham tile Phaitol sese khu chu valley area sese khu chu Manipur sunga. Thinglhanga, hiche ho jouse Phaitol area, tulai pao a het bei pen na chu district li ti thei ahi na. Chutulai chu district chu kiti poi hijongle district li toh kibang hi u hi. Hiche a dinga chu alamkai ding khat, avesui ding khat hi Phunan Salungba atiu chu mo. Phunan Salungba kiti pa hin ana vetsui. Ama chunga chu lengpa um. Lengpan Phunan Salungba control, Phunan Salungba chun hiche district li sim sese a chu tax hung jouse chu ama koma lut. Ama pat a lengpa exchequer a lut. Ti chu ni chu phai chu. Thinglhang a eiho sese chu ipi ti ni ham tile, haosa kivaipohna ni chu changsel piu. Na, lampan ipiu. Hiche chu thinglhang kivaipohna chu. Phaitol kivaipohna chu, thinglhang kivaipohna chu chu. Hiche sese chu amahon ana record u chu. Chua ana record nau isei nom u chu, Hill Valley Division chu anom e ti pa chu kaladoh nom e. Hill Valley Division chu anomsa ahi ti pa chu kaladoh nom e. Next, colonial period hung lut tai. Colonial period na chu British te, Mikang te ahung lut tauve. Mikang te ahung lut uva pat hin amaho hin ahitheina chan a hi ana cheng sese hi intervention direct a bol lou ding, akibol le itobang mi hiu kihelou, itobang neo kihelou, hoilai cheng lou kihelou. Tia miscalculate ana bol kha jeh uva jong chu Anglo-Kuki War chu kum 3 nasat lou chu. Khuti hile chun adang dang revolution ho jouse, rebellion jouse na kum 1 hi khat chan lou chu. Ahivang Kuki rebellion chu kum 3 jen nasat lou. Anukha pen a sapkang te sat lou hi mai thei lou chu hijongle kum 3 sat lou chu. Amai lou chu mi kum 3 sat kiti chu. Ahivang chu ipi ti ham thina a kisat lou nai. Hitobang khat ho sese chu ahithei ding jeh a chu amahon ana het lou. Hatoh kha lou ding hi. Amaho kivaipoh ding lai, kivaipoh kha ding. Isuh kha lou lai sese na boi poi ti hi amaho British te deidan pa chu. Hiti chu ana hi in, chujeh a chu Manipur land tenure a Hill and Valley ana kivaihop dan chu very fluid. Akichih chat um thei lou na. Atia British ten jong kichih chat a ana bol lou. Manipur lengpa kichih chat a ana bol lou. Fluid tah a hin um hi. Akivaipoh dan a pat a chu in vet na hile, a in reflect doh pen pa vang chu, thinglhang toh phaitol kivaipohna chu um ahin, thinglhang ho chondan le khandan jong phaitol toh kibang poi. Ti chu colonial khang a pat a hung kihe. Late colonial period chu 1891, 1891 kum a hi, Manipur history a khun Anglo-Manipuri War tiuvin na. 1891 kum a hiche gal hiche kum mama hi Polo Ground a khun order khat asim lhau chu, phai a Polo Ground a khun. Order khat asim lhau uvin tin British lengpa in. Asim lhah jou jou uva Manipuri a, alesah kit a Manipuri a, asimsah kit chu. Chu hi kei sei lou chu, aboncha kei proof um chu kei chu. Aboncha kei National Archive a proof um chu kei, kei sei lou. Alesah kit chu Meitei pa vang, Meitei leng ten, he teitei hen ati uva. Chuni hiche nia order alelhah chu ipi ham tile, phaitol a sese in land tax apeh diu ahi. Cheng nga nga, pari khat a cheng nga nga. Pari khat chu 2.5 acres ahi. 2.5 acre a cheng nga nga peh ding. Thinglhang mite sese in house tax apeh ding ati. House tax. 1891 kum a hiche order hi. Ahile house tax chu cheng thum thum apeh diu ti pa hi hung an patdoh hin nai 1891 kum a hi. Anglo-Manipuri War kichai kon ahi. Ahile hiche Anglo-Manipuri War kichai kon ahi, i vet na hile, Manipur lengpa hi apanna um behseh talou. Amin mei mei a chu lengpa um. Ahivang hi apanna um behseh talou, thanei behseh talou. Ajeh chu British ten amaho power in hoitah a asuhdat u ahitai, 1891 jou a pat a hi. Gal nabol uvin, gal neibol khum uvin. Meichang neilou tampi kasumang tan, chijeh a chu neisah diu. Nangho la sum nanei pouvin, chijeh a chu forest kahin sem pan diu. Reserve forest kahin bol pan diu. Reserve forest kahin bol diu. Timber jouse, cha thing e, pi dol thing e, bol jeh a tan lha diu, amahon British te anop nop a kijoh diu. Hitobang jeh a chu Burma Trading Company a pat a jong, hiche phat lai a chu thing tampi import and export ana kibol ahi. Ahile Manipur a Forest Department semdoh ding atiu le nom kit lou ahi. Ajeh chu amahon Forest Department semdoh uva ahile, Cachar te khu tax ape ding, Assam government koma. Assam government chu chulai chu Chief Commissioner ana kivaipoh ahi. Tax ape kit ding. Chea chu, chu bol uva ahile Anglo Manipuri War a asuhmang jouse chu nungmu jou chom chom lou jeh a chu Forest Department kisemdoh lou chu chuphat na. 1891 jou a chu. Ahivanga chu Jiribam a kon pat u chu. Jiribam a khu Reserve Forest tabang ahin pat uva, lai pat a hi thing le lou hoi jouse, gol le min jouse bon jeh a lai pat a ahin pat u chu. Ahin pat uva, ipi ti sei ta, coincidentally a chu first Reserve Forest in Manipur chu hung kipan am tile, tutua Biren Kendra hung kipan chu. Heingang. Heingang first Reserve Forest in Manipur, IC ko la hung kipan chu. I have written one article on the history of Manipur, which I have sent to EPW, Economic and Political Weekly. Hopefully, it might come out very soon. Chea chu Manipur history neokhat themkhat hi i brush up ahile hin, tua eiho demand hi adih, idih mo nom achang lou chu. I thingmei hon a demand ho jong adih mo nom lou. MLA hon asei u jong akalval a sei ji um thei lou. Hiche kadei ve, hitabang ding hi, ti kalval a sei ji um chom lou. Tua chu pressure iti pe diu ham, central government iti lunggel khelpi diu ham ti jong ahi jeh chun. A context in vana le, malai a British ten ana jih u, ana lekha u, ana bol sese u, hiche jouse chu akisuh dih lou jeh ahi, tunia alhasam sam te nam chunga hi chu jiji a ta kibol jiji. Alhasam sam nam te hi phat le, eiho sese chu, kei masang sei hon jong, ahin sei soh kei tauve, i kitoh lou, thil neocha cha i boi jing u. Ajeh a kahin sei, lekha khat a line thi kijih uve, hichea hi eiho pao hiti, eiho nam hiti, eiho jat pon hiti, khuti, tia kichuna ima tha jing u. Chutobang hi jeh a chu, Manipur history neokhat brush up in bol ahile, athuchen chu hung kimu chen thei. Manipur leng ten, keiho independent a kakivaipoh uve ti. Ahile tua la India part a um kit ta. India chu independence amu 1947 a chu more than 500 princely state ana um e kati chu. Ahile more than 500 princely state lah a chu amaho prince leng ana kivaipoh jouse u hin Chamber of Prince anei u chu. India history na ahile Chamber of Prince anei u chu. Chamber of Prince a chu every leng jouse hin abon state la chu member chu la. Manipur te member lou a. Member lou pu chu. Ahile ipi dinga chu chamber chu kan min phah ham tile, chu Chamber of Princes chun Privy Council propose ana bol chu, Constitution adopt kibol masanga, 1950 masanga hi Privy Council propose ana bol. Privy Council dungjuia chu Privy Purse hung potdoh. Privy Purse hung potdoh jou a chu, hiche dungjuia chu Manipur lengpa hin lhaseh le kumseh le sum akilah ahi chu, central government koma. Ahung ko jong kipat nai bol la, member chang hilou chu. Ahivang a chu sum toh kilou chu, Privy Purse chu. 1960 chan dong chu kilou. Ahile ti chu tabang chu i phoh kau lou chu. I phoh kau lou chu akihelou. Hitobang hi jeh a chu, a history neokhat chu i ga na hile. Ahung kipat na hi, British ten ana jih u, amaho convenient dinga, knowledge kati pen, knowledge ana kisem pen pau chu. Hiche pa basis a dinga chu ana kisem u chu, khonung in eiho in, sudih lou in, hiche chu i tipi bei jal uvin ahile, nam lhasam ho chunga pohgih ahung len jin ahi. Tun merger masanga, kangchala kan sei ding tai. Merger masanga ipi ti nom ham tile, nikum seminar jong kasei tai. India 1947 independence ahi jou a chu Constitution a 1949 a kisem chai doh. November 1949 a kisem chai doh. Then December kikah chu na January 26, 1950 a adopt kibol, implement kibol on 26 January 1950, Republic lai jong kipan ahi chu. Ahile, 50 masanga chu, 47 a pat a 50 kikah a chu ipi ti i kivaipoh ham India te. Manipur iti kivaipoh ham, India iti kivaipoh ham ti chu het nai chu. 47 a pat a chu 50 kikah sese a chu, Government of India Act 1935 hi kichepi chu. Government of India Act 1935 kati le, 35 a chu India independence nailou chu la na. British te khang a kisem chu. British ten ana sem dan pa chu, Constitution implement kibol masang chu kimang hi chu. 1947 jou a pat a Constitution kisem doh kah chu Government of India Act 1935 pen chu kichepi. Hichu ipi dia kichepi ham tile, hiche chun federalism asei chu. Chea chu, hiche chun kichepi. Hiche kah lah a chu Meitei te hin ipi dan khat achim a, Manipur State Hills People's Regulation. Dan jong hilou na, regulation. Law simon nahet diu ahi. Law ipi ham, ordinance ipi ham, act ipi ham, bill ipi ham het diu ahi. Law student hon nahet jo diu ahi. Regulation kiti hin hiche act jong hilou ahi. Manipur Hills People's Regulation 1947, hiche hi thinglhang a CC a chepi ding ahi. Chun hiche chu ivet na, tutua Article 371C toh ivet na hile, akibah hi hu na tam tam chu, idea hung kibah ding ahi chu. Ahile chu isei nom u chu ipi ham tile, hiche phat lai in jong Manipur in India ajop masang in jong thinglhang kivaipohna chu hi lai. Hiche chu Meitei ten jong aheuvin dan chu anom e, ti pa chu ladoh nom ahi. Hiche thinglhang le phaitol kibah louna pa chu, hiche hi central government ho bilkul a jalutsah ngai ahi. Nang le kei tina jeh a kipandoh hilou. Kei lhahsam jeh a chunga gal hung hilou. Ahi dinga lom phat masa pat a, kapu kapau khang a masa British te hung masa pat a, hitobang a henomsa chu recognize nabol louva, independence ahi jou a pat a, Indian Forest Act 1927 nachepi pei kit u. Indian Forest Act 1927 Act jong chu Part C state dinga kisem hilou chu na. Manipur chu Part C state na jong hilou chu. Part A state dinga kisem. Independence jou a chu. Hiche chu Part A state hon implement abol diu. B le C ho chu amaho thuthu hin, amaho gam a state, amaho union territory sunga adei vang le amahon chepi u hen kiti hi chu tani sim a hile. Ahivanga chu 1927 Indian Forest Act pen chu Manipur sunga hi without any ipi ham, kithahsem umlou hela, fully implement kibol. Fully implement kibol ham itile, atamjo value chu reserve area sese hi, phaitol toh thinglhang mi, adih le a Kuki te chenna area sese ahom chu. Ana kibol a chu British ten jong ana sem u ahi dan chu, 1927 Act. Adan khu isim a hile, gahetsah ding ti chu acheng ho. Nangho gam hi reserve ahitan, tukal nalut thei talou diu ahi, thing le go nasat uva, sa le mem natha uva ahile, punishment nakipe diu ahi kiti hi chu. Amaho vernacular language a nahetsah ding ahi ti chu dan a kijih chu. Chuche lai khang a ipu ipa te lekha simna umlou uva. Koiman le hetsah lou uva, lekha la umlou uva. Haosa ijat khat kakihoupi, koimacha hetphah lou ahi. Kagamsung hi lai a reserve forest jong hitai ti, koimacha hetlou ahi. That means they are stealing. British ten eiho gam steal abol, agu. Lekha in hetlou jeh uva, in simlou jeh uva chu. Imacha in seilou. Khonunga ihung boi tau chu la. Ahile ihung boi phat uva chu, ipi jeh a hung boi ham ti khona ahile, in hetsah lou chu la. Dan dungjuiya British ten jong ana bol dihlou. Ahile post independence jou a jong Manipur government jong chutobang abol dihlou chu. Abol ahile, hichea pat a chu revolt hung chu, agitation hung chu, ahet u chu me mo. Hichea gu thim thim lam le abol u chu. Hiche gu thim thim pa chu phoh kau diu chu la tuna. Central government masai phoh doh diu chu me. Hiche phat le chun, oh, amaho hi, akisei lah vang a tuchung gal jeh a thum hilou pi me, pu pa khang a pat a, masang a pat a hiti sa nom hilou. Tuchung gal a hung si suh u ahi. Ti khu ahet thei diu. Khuti lou ahile, central government ho lungthim a tua u hi ipi ham tile. Paite le Kuki jong kina koiman state thum lou. Prime Minister jong che dihlou. Kuki Naga kina Prime Minister pa ga visit dihlou. Minister of State vang gache tiu chu. Minister of State vang ga visit. Prime Minister che dihlou. State jong athum dihlou. Kuki Paite kina kit. Koiman state jong thum dihlou, Prime Minister jong che dihlou. Meitei le Pangal Muslim kina kit, koiman state jong thum dihlou, Prime Minister jong che dihlou. Ethnic conflict aum phat le, hiche phat le hin hiche kidemand a hiche kipe le, wrong president khat kiset thei ding ahi ti pa chu hin tahi, eiho panna ding chu ethnic conflict jeh a separate administration kithum ahipoi, kapu kapau khang a pat a ka history u. British te hung masang a pat a ka history u hitia hin umsa ahi. Hiche na recognize lou lai seh uva chu, hiche bang hi um jing ding ahi. Hichea chu Kuki te chu gal anei nei jing uve ti pa u ipi ham tile, history u pa chu recognize pi lou ahi. Hiche recognize tokah uva chu, tua jong tuchung gal hi thip jongle, itiham khat hung kit thei thotho ding dinmun ahi. Hichea chu hi ka history u recognize bolpeh uvin ti hi. Khuti lou ahile alungput pa u chu, once separate administration kipe le, wrong president kiset ding, anywhere in India, ethnic clash hung um phat le, hiche tobang demand hung um jing ding ahi, ti pa hi mu nom lou ahi. Hichea chu, anywhere in ethnic clash jeh a kihon separate administration kathum u ahipoi, ka history u dungjuiya, ka rightful demand u ka put up u ahi. Hichea chu ka history u recognize pi ding. British te hung masang a pat a kihon, thinglhang le phaitol a choma kana kivaipoh sa. Ipi dinga chu lengpa kihon tax kana pe lou ham. Because we are not the citizens of that princely state. Keiho citizen kilou. Keiho kahaosa pau kapeh u, changseu kapeh u, lampan kapeh u, kahaosa pau kapeh u. Manipur lengpa kapeh kha lou. British ten nahung jou uva jong non, Dan nan sim uva, land tax na lou chu la. Land tax na lou uva, meilu a koma na lou. Rupees 5 per acre na lou. Thinglhang mite koma house tax na lou. There is a sharp difference between house tax and land tax. Chuchu na recognize pi tau, ti pa chu eiho demand u ngai. Chuchu um thei lou ahile chun, ipi ham, tulai demand pau hi, ka ven ahile. Ka sei banga chu, everyone have done their part, done their bit, and we are all tired. To be very honest, we are all tired. Ahivanga aban cha ve thei lou, ipi jeh ham. Chunglanga central government lungput ba hel masat ti ngai hi, pressurize bol ngai hi. Chea chu keima lunggel khat chu ipi ham tile, hiche tobang wrong precedent set ding hi banga kichat kha uva ahile, i thingnoi ho chu the best option ahi. Amaho joh hi tile, ha so so li na, amaho joh hi tile lamkai sa a, amaho joh hi ti sem phat na, hiche hile central government jong seiko nei thei diu ham, inpi de thei diu lampi um thei dam ti joh hi ka le ka gel ji hin. Ajeh chu tua hi CSO hi chana pressure kibol, abol tan, aban chal thei lou. MLA hon ijat in pressure bol tan, aban chal thei lou. History ho, demand ho, memorandum ho, bon kena ave uvin, adih mo na cham um dih lou. Nil kal na ding cham dih lou. But apan nau chu dang um lou. Ethnic conflict jeh a, che kipe le, wrong precedent khat kiset doh ding. Mun dang dang a hung phat le, chuchu pipi jeng ding a hung ding che thei poi. Ahi mong mong a Manipur a jong hitabang ethnic conflict a um jing kei, ti pa hi. Central government lungput ahi jeh a hiche khel ngai hin ti. Ti hi keima lunggel khat toh kitoh a chu colonial forms of knowledge. Hiche pa hi khel lou hi la, Indian government jong akhel lou, Manipur government jong khel lou. Chea chu nam lhasam sam te chunga hi hitabang pohgih hi kah kah le hung um ji hi. Ti hi. I boina ho i vet na hile, 1980s, 86, 88 vel chun NNC in Naga Accord ana bol in. Cheo chun Muivah ho hung kile uvin China a pat a record, training ana bol chai u kei uva hung kile pat tau hin. Hijeh chun amaho kinepna jouse training bol chai nau, him le thal pu nau, sum le pai pu nau, ijakai plan jouse chu fail. Ajeh chu NNC langa sign ana bol ta, Naga Accord ana kisign ta. Chuphat a chu Thangtong vetsahna chu NSCN-IM hung potdoh kha in. NSCN-IM hung potdoh jou a chu mi jouse attention support muna ding, attention divert thei ding a chu Kukite chunga gal hung kibol kha in 93, 94 lai chu. Tun NSCN aboi kit in. Aboi kit a i chih thei u ngai. Ajeh chu nam lhasam te chunga mind divert na dinga, attention divert na dinga langa hung chu jiji u hi. Tun NSCN aboi, hesoh kei uvin news a ja ji diu hi. Aboi phat lou le, eiho chunga chu ji u hi. One of the example chu jan hi dung vel a, Ukhrul a, khoni lang kihal chu hi. Hitabang hi jeh a chu, eiho hin, i vet dan pau lang hi, chomcheh angle a i vet diu chu poimo ahi. Step i lah diu pa jong, chomcheh a i lah diu pa hi poimo ahi. Aban le, last point pen a ka sei nom chu, khat le khat kioimo hi, keima sanga sei hon jong ahin sei ta, sei lou be ding ahi. Mi jousen, every bit a part kila soh kei hi. Media hung doh ho lei lei thil natong hilou hi. Delhi a talks a hung ho lei lei natong hilou hi. Each and everyone have contributed. Mi jousen pan la hi. Sua pang thoi le pong hi. Janga tu ding pa dinga jong aha aha hi. Private na na to a, janga tu lo thei le, kipapi ding hi. Na lhom te ti lou ding hi. Meithai pin langa, ani nga taona man jong kipapi ding hi. Mi jouse contribution um soh kei. Mi la mu thei thei pa bou se hin contribution li ngai la lou ding hi. Hitabang hi jeh a chu, hi langa hung phat le, langa group khat a kou jiu le, langa ho kipa tah hung jiu, langa group khat kou le, langa ho kipa tah hung jiu. Chutobang nga phat ngai ta ni. Delhi chu phat masa khang lai tabang hilou le, nom nom chi jing thei, dang dang chal chal. Hijeh a chu each and every one of us have contributed a lot. And to be honest, we are all tired, but we can't stop. Aban i chal tei tei u ngai hi. Option dang i nei lou hi. Aban chal na dinga chu, khat le khat i kipachat tu diu, khat le khat contribution jouse appreciate i kibol tu diu hi. Tia chaina pen a ka sei nom hin, tin kei sei nom chan chu tante kipah e.